Ngèrèng Ka' Mas, jhâ' neng-sennengngana abit ta' apolong Ka' Mas. Ma' ècokor sakodhi' Ka' Mas, ma' ta' èpatotok Ka' Mas. Duh, anèka ècokor sakonè' bânnè napa, Lè'? Kaangghuy èdina sakonè' ollè ghâliyâ, ghâliyâ, ghâliyâ kadhi kasèraddhin. Lè' Ida, nèko putri calon karja bulân 5 tangghâl 11 sè raddhin. Nyaman ta' omonganna. Tuan rumana èyatorna longghu, Lè'. Maksudnya Pak Ahyar. Ka Gunong Cethok Dhisa Kasengan sè raddhin. Nah, sip. Sip. Bilâ pon dâpa' maka bâktona Pak Ahyar èyatorana ma' longghu jhughân ka Kasengan. Sakè' bâu bulâ sè kangen, Lè'. Sakèng dâri lessona. Ya, ya, ya. Mangga pisang-pisang nyambung. Udah jauh dari Kasengan, Ida. Pak Nur. Sakèng pondhuk. Ya, taruh lagu Bapak Nur. Saya. Mangga dari Kasengan. Pisang Gustrianto. Kèr kilo buda carane, Tusratin. Aduh, napi sè Ratin. Aduh, napi sè Gustrianto. Sumarno. Gustrianto sè akarjâ'â. Bulân 5 tangghâl 11, Pak Ahyar. Mon dhika èsto èpatèpa'a, papadâ enga' ollè padâ jelas, Ka' Sumarto. Akarjâ'â ghi' taon dâteng, tarbâdâ'â karena omor-omor. Èpatèpa'a poko' padâ senneng, senneng. Mon ta' apolong, pèkkèranna lako nyalèmor bân bulâ. Ngèrèng ngèjhung polè, Ka' Mas. Towan romana ampon ongghâ, Ida. Pon kèng dâri èstona ka Pusri sè raddhin. Tangghâl 5 bulân 11, Lè', èatorna longghu sè kakasèngan towan romana. Bapak Ahyar. Iyâ, iyâ, iyâ. Mangga pisang-pisang jambung. Yuk. Padâ ngèjhung sè pasamporna raddhin, towan romana sè ampon ongghâ raddhin. Iyâ, iyâ, iyâ. Mangga, mangga pisang jambung. Madâ ambu ghândhit tobâi, Ida. Sabâb bulâ ta' andi' sowara sè raddhin. Mangga pisang jambung. Adhu raddhin, raddhin konèng. Sakalangkong Alè' Ibrahim. Sakalangkong ana Ibrahim ana. Mator sakalangkong, tarètan Sutomo ta' iki. Kalangkong. Iya, kalangkong, Dek Sutomo.